I constantly, to this day, focus on my technique, my efficiency, and from getting your basics right, you get stronger and fitter. But I see so many athletes out there who take a jump too quickly and they either get injured, they get sick, or they fall out of the sport because they've gone too hard or too quick too soon. So whether you're a young athlete, a young kid who just wants to start to an older age grouper who's just wanting to start somewhere, focus on those basics. The solid pace. สวัสดีครับผม TCtriathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักไตรกีฬาและนักวิ่งที่จะช่วยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย IRONMAN You Coachหากคุณคือคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาหรือเริ่มต้นฝึกซ้อมเพื่อลง10กิโลฮาล์ฟมาราธอนหรือฟูลมาราธอนและต้องการโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์เพื่อช่วยดูแลแผนการฝึกซ้อมและแผนในวันแข่งคุณสามารถดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่โชว์โน้ตท้ายรายการหรือที่ www.tctriathlon.com/coachingpackage วันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ 4 ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บที่ www.tctriathlon.com/thesolidpacepodcast และที่ Facebook ที่ www.facebook.com/mrtctriathlon Hi everyone, my name is TC from Thailand. I'm an age group triathlete and runners, also an IRONMAN U coach. My focus are to create useful content and help triathletes and runners to achieve their very best in race and life. ครับวันนี้พิเศษสุดๆจริงๆครับแขกรับเชิญของเรานะครับหากฟังผลงานแล้วทุกท่านจะต้องตกใจนะฮะผมได้รับเกียรติจากนักไตรกีฬาอาชีพชาวต่างชาตินะครับคนออสเตรเลียนะฮะคุณ Dimity-Lee Duke นะครับเรามาไล่เรียงดูผลงานไฮไลท์ของเขานะฮะคุณ Dimity Qualify ไปแข่งโคนามาแล้ว4ครั้งนะครับแล้วก็มีสถิติในระยะ Ironman 8 ชั่วโมง 58 นาทีนั่นคือซับ9นะฮะก็เรียกได้ว่าสุดยอดของโลกนี้นะฮะในระดับท็อป20ท็อป30แน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นก็คือในปี2016เนี่ยคุณดิมิทรีได้ลำดับที่17นะฮะในการแข่ง Ironman World Championship นะครับที่โคนานะฮะส่วนผลงานช่วงปีที่แล้วนะฮะก็ไล่เรียงมาจากช่วงต้นปีนะฮะคือเขาได้ลำดับที่4 70.3 ดาวาวนะครับแล้วก็มาได้ที่2นะฮะโปรฟีเมลที่ 70.3 ซูบิกเบย์แล้วก็ได้ลำดับที่2อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ 70.3 เซบูนะครับ So about my guest today very special. I'm super excited. We're gonna interview with one of the very special professional triathlete, especially for Thai, because she based herself in Thailand. And today, let's talk about her career highlight of Miss Dimity-Lee Duke from Australia. She is a 4-time Kona qualifier with
personal best of in Ironman distance in 8 hours 58 minutes in Ironman distance, and she placed 17 overall in pro female at Kona 2016. Last year, she finished fourth at 70.3 Davao and finished second at 70.3 Subic Bay and second again at 70.3 Cebu. So today we're going to talk about her sport background because she used to be a basketball player, she used to be motorbike racer, and then she turned pro to race professionally in triathlon in Ironman distance. And I'm gonna ask her about a reason of choosing Phuket as her training base. What is the special thing in Phuket? And of course, I'm gonna talk about her good and bad day experience racing as a pro, and definitely Kona race day experience as a professional triathlete. And not many people knew that Dimity have another career. She is an industrial paramedic. We're gonna talk about that in today's show about her typical day in this career. So please wait a minute. I will connect with Dimity. Hi, Dimity. How are you? Sawadika, how are you? สวัสดีครับ I'm alright. So nice meeting you again. Likewise, from over the ditch or across the ocean, whatever you like to call it. Yeah, the Thai community, triathlon community miss you very much. I miss you guys too, and thanks for having me. It's a great opportunity to speak to you all over there, and hopefully I can come back soon. Alright ครับก็ผมบอกไปว่าตอนเนี้ยคือวงการไตรกีฬาเราก็คิดถึงคุณดิมิทรีมากๆนะฮะเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็คิดถึงประเทศไทยเหมือนกันแล้วก็คิดว่าในเร็วๆนี้เขาก็จะพยายามกลับไปที่ประเทศไทยไปฝึกซ้อมนะฮะที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ so we gonna start with our first question. Could you please introduce yourself and share with us about your sport background, Dimity? Yes, so I started triathlon fairly late in my life. I think I stepped on the triathlon track at around age 24. Okay. Prior to that, I was playing basketball up until I was pretty much to that time at a state and national level. Oh, wow. ครับก็คุณดิมิทรีนะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือตัวเขาเนี่ยเริ่มฝึกซ้อมไตรกีฬาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเลทเหมือนกันคือในช่วงตอนที่เขาอายุ24นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ได้ฝึกซ้อมและเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลซึ่งเป็นเขาเนี่ยสามารถขึ้นระดับไปถึงในระดับตัวแทนของรัฐแล้วก็ตัวแทนของชาติคือเป็นทีมชาตินะฮะ Alright, thank you for your answer, Dimity. Could you please, because you're from Western Australia, and I used to visit Western Australia many times. It's a super big state. Could you please share with us about your childhood life and growing up in Western Australia? What it's like? So currently, as you can see, I'm in my home or family home. I've been living here for about 20 years, I guess, and about 5 kilometres down the road, I grew up in a small country town. At that time, 500 people, and went to a little local primary school of maybe 50 kids. I was one of 3 girls in my age. Wow. And I had a country life. I grew up playing in the dirt, living in the great outdoors, running to school, cycling to school, swimming in the backyard pools with my mates, jumping hay bales, riding motorbikes, doing some crazy stuff, jumping out of trees, you name it.
that was my life, and to this day, until being in Thailand the last couple of years, it's where I've called home. I can run out of my place and run and cycle as far as I like, and not see many cars. Maybe a lot of cow crap or cow dung, like you like to call it. But yeah, I'm very fortunate to be in a place that I can do that. But yeah, I'm a long way from anywhere. 2 hours from Perth. All right. Okay, dear Dimity. So it's pretty isolating at times. All right. ก็คุณดิมิทรีครับก็เล่าให้ฟังถึงชีวิตของเขาที่เขาโตขึ้นมาในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในรัฐ Western Australia หรือออสเตรเลียตะวันตกนะก็เป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่นะฮะคือที่ Western Australia เนี่ยก็จะมีเมืองหลักคือเพิร์ธนะฮะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากเพิร์ธประมาณตัวบ้านเขาเนี่ยฮะห่างจากเพิร์ธประมาณ2ชั่วโมงนะฮะก็เขาอยู่ที่บริเวณตรงเนี้ยมามากกว่า20ปีแล้วก็คือช่วงแรกๆในช่วงอดีตเนี่ยคือเมืองนี้ก็จะมีคนเนี่ยไม่เกิน500คนแล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ50คนแล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะยิ่งมีน้อยมากคือเขาก็เป็นเด็กผู้หญิง1ใน3ที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้นะฮะก็คุณดิมิทรีเล่าให้ฟังว่าในช่วงชีวิตวัยเด็กเขาเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะแอคทีฟนะก็คือมีการวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำนะฮะในบริเวณที่เขาอาศัยอยู่นะครับก็ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะแอคทีฟแล้วก็มีชีวิตคล้ายๆนักกีฬามาตั้งแต่เด็กนะครับ Alright Dimity thank you for your answer so let me go back to your basketball player life and I knew that you have after you quit basketball you became motorbike racer before you turned pro so it's a three sport right could you please share with us about your transition from basketball player motorbike racer to professional triathlete so at the age of since I was about 10 I was able to, as I said, grow up in the country, and I had motorbikes from a very young age. And so my parents never allowed me to race motorbikes until I could afford to pay for it. Okay. So at the age of 18, I bought myself my first race bike and hooked up with some friends and started racing at the same time as playing basketball. So I played basketball in the winter and played basketball in the summer and winter, and then raced motorbikes in the winter as well. And over the years, with injuries in basketball, I transitioned, funnily enough, to motorbike racing a bit more full time, and also raced state and nationally, and was supported by Yamaha Australia in the end, and finished, I think, 4th or 3rd or something like that in the Australian Off-Road Championships, and won a state title and things like that. So, yeah. And then obviously racing motorbikes, I sort of had to keep fit. So triathlon was something I did in the summer, and then found Busselton Ironman, and the rest is history. I had to give up the motorbikes to sort of focus on triathlon if I wanted to do well. And my parents were very happy that I gave that up. And so now I'm racing triathlon for a living, so to speak, which I thoroughly enjoy. Okay, wow. ก็คุณดิมิทรีนะครับก็ผมถามในเรื่องของการที่เขาเนี่ยเคยเป็นนักบาสเกตบอลนะฮะแล้วก็นักแข่งมอเตอร์ไบค์นะว่านักแข่งมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือคุณดิมิทรีเล่าให้ฟังนะฮะว่าคือที่บ้านเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ยอมให้คุณดิมิทรีคือจะไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แน่นอนนะฮะจนกว่าคุณดิมิทรีเนี่ยจะหาเงินเพื่อมาซื้อเองได้ด้วยตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็เขาก็ทำงานเก็บเงินนะฮะแล้วก็จนกระทั่งอายุ18เขาก็
เริ่มเล่นบาสเกตบอลแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาได้ซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นของตัวเองนะฮะโดยเขาแบ่งเวลาอย่างนี้ฮะคือในช่วงซัมเมอร์นะฮะหรือช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะเล่นบาสเกตบอลนะฮะแล้วก็ช่วงวินเทอร์หรือฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะไปฝึกมอเตอร์ไบค์นะฮะเขาได้เป็นนักกีฬามอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจนสามารถที่จะชนะในระดับรัฐของ Western Australia นะฮะแล้วก็คือช่วงนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องคุณดิมิทรีก็เลยพยายามที่จะหากีฬาอื่นนะครับที่มันมีความเสี่ยงน้อยกว่าการเป็นนักขับขี่จักรยานยนต์นักขับขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็เขาได้เห็นการแข่งIRONMAN ที่บาสเซลตันหรือคนไทยเราก็จะรู้จักว่า IRONMAN Western Australia นะฮะคือมันจะแข่งในช่วงเดือนธันวานะฮะก็เป็นช่วงซัมเมอร์ของเขานะฮะก็เขาก็สนใจที่จะลองแข่งแล้วก็ได้สมัครแข่งแล้วก็นับตั้งแต่วันนั้นเขาก็แข่งฝึกซ้อมแล้วก็เทิร์นโปรแล้วก็ตอนนี้เขาก็เป็นนักไตรกีฬาอาชีพนะครับ alright we have talk about your career as a basketball players and as a motorbike racer also your transition to professional triathlete and you have another career as an industrial paramedic actually this is the first time that I heard about this career so could you please share your typical day of this career to Thai audience Sure. So, paramedic, you would probably refer to as a person that drives an ambulance on the road and in the metro area, in the country, attending traffic accidents, medical problems in the community. But my role as an industrial paramedic basically means that I was working on the mine sites in the northwest of Western Australia. Okay. And looking after people who were living on camp or working on the mine. Okay. So I was maybe looking up to 5,000 people a day. Okay. And then I call for emergencies to people who we live at camp, you know, maybe for 2 or 4 weeks at a time. And so anyone that came into the medical centre who was sick or unwell, we would treat and whatnot. So my job role was quite diverse. I had anything from a cut to coughs, colds to trauma. And so my job was quite interesting. Okay, all right. Thank you for your answer. ก็คุณดิมิทรีนะครับก็เล่าให้ฟังถึงในเรื่องของอีกหนึ่งอาชีพที่เขาได้ทำนะฮะเคยทำคือเป็นหน่วยกู้ชีพนะฮะในเหมืองนะฮะคือ paramedic เนี่ยเราก็อาจจะไม่เคยชินว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆมันก็คือพวกคนที่ทำงานในหน่วยกู้ชีพอย่างของเราก็อย่างศูนย์นเรนทรอย่างเงี้ยฮะที่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุเราก็โทรเรียกหน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือนะคุณดิมิทรีก็มีหน้าที่แบบนั้นแต่ว่าเขาทำงานที่เหมืองซึ่งก็จะต้องดูแลคนเนี่ยทั้งหมดประมาณ 5,000 คนนะฮะก็บทบาทของเขาก็คือรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับคนที่ทำงานแล้วประสบอุบัติเหตุก็มีหลากหลายนะฮะตั้งแต่เป็นรอยโดนมีดบาดง่ายๆนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกระดูกหักหกล้มอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะของคุณดิมิทรีนะครับ alright thank you for your answer Dimitri so for your triathlon career everyone have to start from like your age group triathlete right and then race compete and turn pro and in your case could you please share with us about your journey from day one in triathlon up until you become professional triathlete Yeah, so for the first 4 or 5 years of triathlon, it was just for fun. It was still part of my training for motorbike racing. So I really didn't take it seriously. I just did it for enjoyment. I had my own personal goals of
getting a faster time or doing well at Busselton or something like that. And then it wasn't maybe for, I don't know how long it took me, but till I decided that maybe I could try and go to Kona and go to the Ironman World Championships as an age grouper. So I qualified in Ironman Wales. I had a group of friends that went over there, and we had a great time. And yeah, I was lucky to win my age group and break the course record in that age, and and get to Kona. And as I said, at first my drive in triathlon was just for fun. It wasn't. I never thought that I would do so well at it. And it wasn't until I started winning my age group easily and got bored with that I was like, okay, maybe I need to step up and get a pro license. So the qualification for pro racing is different to every country, but Australia is standard, and I hit those standards by breaking the age course record in Busselton and winning my age group there. And the rest is history. As I said, it wasn't something that I thought that I would do as a career. I was still working, and I worked for another year before taking 12 months off work before deciding to go pro professionally. And so here I am. Wow, super interesting. ครับคุณดิมิทีนะฮะคือผมถามในเรื่องของเส้นทางในการที่เราทุกคนเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นนักไตรกีฬาเอจกรุ๊ปนะฮะแล้วก็เส้นทางของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรคือคุณดิมิทีแชร์ให้ฟังนะฮะว่าช่วง 4-5 ปีแรกเนี่ยที่เขาเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาเนี่ยมันก็คือเขาใช้คำว่า just for fun นะฮะก็คือเพื่อความสนุกเฉยๆแล้วก็คือเขาก็อยากที่จะทำอันดับหรือทำผลงานหรือทำ personal best ให้ได้ในการแข่งที่เป็นการแข่งที่เป็นชื่อดังของWestern Australia ก็คือ Busselton IRONMAN Busselton นะเขาอยากจะทำเวลาให้ได้ในรายการนี้ก็แค่นั้นเองนะฮะเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นนักไตรกีฬาอาชีพในช่วง 4-5 ปีแรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีการแข่งหนึ่งที่เขาสามารถชนะ Age Group แล้วก็เป็น Course Record ใน Age Group นั้นก็คือ IRONMAN Wales นะฮะก็หลังจากนั้นก็เขาก็ Qualify ไปที่ Kona นะครับก็คือ IRONMAN World Championship แล้วก็หลังจากที่เขาไปที่ Kona ในนามของ Age Group แล้วเนี่ยเขาก็ชนะ Age Group เรื่อยๆในอีกหลายๆรายการนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคฉันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะฮะเขาก็เลยคิดว่าเขาจะลองพยายามตั้งใจที่จะเป็นนักไตรกีฬาอาชีพนะฮะซึ่งการที่จะขอโปรไลเซนส์หรือว่าใบอนุญาตการเป็นนักไตรกีฬาอาชีพของแต่ละประเทศเนี่ยก็แตกต่างกันสำหรับออสเตรเลียเนี่ยเขามีมาตรฐานไว้ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับก็คือคุณดิมิทีเนี่ยก็ต้องbreak record คือทำลายสถิติแล้วก็ชนะใน age group ของตัวเองหลังจากนั้นเขาก็จะได้รับใบอนุญาตในการเป็นนักไตรกีฬาอาชีพหรือ Pro License ซึ่งเขาก็ทำได้นะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่า the rest is history ก็คือและหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็คือเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วแล้วเขาก็ใช้ชีวิตในการเป็นนักไตรกีฬาอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ alright thank you for your answer Dimity and we move to next question about right now every Thai people I think your local community also they knew that you base yourself in Phuket Thailand and train with the Z-Coaching group could you please share with us about your reason of choosing Phuket Thailand as your training base I think there's a couple of reasons why I like to train in Thailand. First and foremost, there's a great community, a great a network of athletes, both local Thai and expat, who
just want to come together and train and enjoy and get faster and fitter. And for me, as I've said, living here in Western Australia, I love being home, but I'm pretty much training on my own. There isn't the population density here to get better. So the move to Thailand was pretty much a no-brainer for me. The weather conditions all year round are great, are perfect. The roads for the riding are perfect. If you can handle the heat, which I certainly enjoy rather than sitting here in 4-degree temperatures at the moment, it's I you know, you can't complain with that. So I guess that's the main reason. And I've embraced the friendships and the people that I've met over there, and I miss them, and looking forward to coming back to my second home when I can. All right. Okay. I hope so, Dimitri. Thank you for your answer. ก็ผมถามคุณดิมิทรีนะในเรื่องของการที่เขาเนี่ยใช้จังหวัดภูเก็ตในประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะเป็นสถานที่ที่ผมใช้คำว่า training base นะฮะก็คือศูนย์การฝึกซ้อมหรือว่าที่เขามาฝึกซ้อมเป็นหลักๆในช่วงทุกๆปีนะฮะเขาก็ให้เหตุผลมาอย่างนี้ฮะคือถ้าเขาอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยโอเคเขาเทรนได้แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็สภาพถนนมีสระว่ายน้ำมีลู่วิ่งมีอะไรหมดเขาเทรนได้แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีที่ออสเตรเลียก็คือเขาใช้คำว่า great network แล้วก็ great community นะก็คือเป็นสังคมแล้วก็วงการของผู้คนที่เขาสามารถไปฝึกซ้อมด้วยนะฮะก็เป็นสิ่งที่ภูเก็ตมีให้กับคุณดิมิทรีนะฮะแล้วก็คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็อยากที่จะอยู่บ้านแต่ว่าถ้าการอยู่บ้านนั้นทำให้เหมือนเขาไม่มีเพื่อนซ้อมแล้วก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะมาที่ภูเก็ตเพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยคืออากาศก็ดีนะฮะถนนก็โอเคใช้ได้แล้วก็พอเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ได้มีความผูกพันกับ local community นะก็คือชุมชนท้องถิ่นแล้วก็มีเพื่อนมีสังคมที่ภูเก็ตแล้วเขาก็คิดว่าภูเก็ตเนี่ยก็คือบ้านหลังที่2ของเขาที่เขาใช้เป็นที่ฝึกซ้อมนะฮะในทุกปีจริงๆก็เรียกได้ว่าแทบจะ10หรือ11เดือนต่อ1ปีที่เขาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ Alright, Dimitri, we move on to next question. So you have been living and training in Western Australia before you moved to Phuket. Could you please share with us about how different Australian triathlon community from Australian triathlon community to Asia or Thai triathlon community? I think the triathlon community here in Australia is a lot more developed. So, we have a lot more association with higher end eliteness clubs, competitiveness. As you've seen in the IRONMAN World Championships, there's always an Australian on the podium somewhere. So yeah. The community here has, a lot more developed compared to somewhere like Thailand, where the triathlon community is still fairly new, still fairly raw, a lot of developments needed. We're also brought up to swim from an early age as part of our school curriculum. It's something that you guys don't, I guess, do to a later age. And so, the accessibility to the swim, bike, run concept is probably, I said, a lot more developed. It's probably that's probably the difference. But what I love about coming to Thailand is that it's just the passions there. It doesn't matter how fast or slow you are. It's just, I'm out there having fun, and that's what I really love to see. All right, thank you, Dimitri. ก็เป็นคำถามนะฮะที่ผมถามไปเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างวงการไตรกีฬาที่ออสเตรเลียแล้วก็วงการไตรกีฬาที่ประเทศไทยคือเขาก็บอกอย่างนี้ฮะจริงๆเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้คำว่า more developed นะก็คือ
ที่ออสเตรเลียเนี่ยมีทั้งนักไตรกีฬาในระดับอีลิทมีคลับมีชมรมนะค่อนข้างเยอะแล้วก็สมาคมเนี่ยก็มีการพัฒนาไปที่ค่อนข้างไกลมากแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสเตรเลียเนี่ยโดดเด่นมากๆในเรื่องของไตรกีฬาก็คือเขามีหลักสูตรที่บังคับให้เด็กทุกคนเนี่ยเรียนว่ายน้ำนะฮะตั้งแต่ระดับอนุบาลหรือประถมคือตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆเลยนะเขาจะบังคับให้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเรียนว่ายน้ำซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆนะเพราะฉะนั้นออสเตรเลียเนี่ยเราก็จะเห็นว่านักไตรกีฬาของเขาเนี่ยการว่ายน้ำจะโดดเด่นมากๆนะฮะเพราะว่าเขาได้ถูกบังคับให้เรียนตั้งแต่เด็กๆนะฮะส่วนในเรื่องของวงการไตรกีฬาไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าคือเขาเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้มีการพัฒนาที่ทัดเทียมเท่ากับออสเตรเลียแต่ว่าคือตอนนี้เขาใช้คำว่า passion หรือว่าความหลงไหลความผูกพันของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาอยากจะอยู่พักอาศัยแล้วก็ฝึกซ้อมที่ประเทศไทยมากกว่านะครับ Alright Dimitri thank you for your answer so let's talk about your career as a professional triathlete of course you have like your good day bad day in racing as a pro could you please share with us there's so many races that I've done that there's so many highs and lows, but I guess a bad day can go bad and you've got to just try and find mentally and physically a way to get around it. You know, I've from the top of my mind, the most one that stands out is 70.3 in Davao. A couple of years ago, I had a flat tire early on in the race, and I was just coming up to the leader on the bike, and so you know, put me back to dead last, and I had to find a way to get back into the mix, and ended up finishing third on that day, which was pretty cool, I guess. And a good day, well, I don't think you ever have a really, really, really good day. I think there's always something that never goes to plan. I guess, you know, last year at IRONMAN Barcelona, I had a good day from a time point of view, but it really came down to a sprint finish for third, which is not a good way to finish an Ironman. You don't want a sprint finish for an Ironman. So you can call that bad, I guess, in a hindsight. And maybe I should have done something about that earlier on in the piece. But yeah, it's I think every athlete has their highs and lows, and it really depends on how you manage it, whether you can manage it well and just push through. And then it's rewarding to see that finish line and see your friends and family and your supporters and you know, get that high five. All right. Okay, thank you, Dimitri. ครับก็ผมถามนะฮะเรื่องของชีวิตการแข่งไตรกีฬาเป็นนักไตรอาชีพมีวันไหนที่เป็นวันที่ดีของเขาวันที่ไม่ดีของเขาบ้างนะฮะเขาก็แชร์มาอย่างนี้ฮะคือวันที่ไม่ดีที่เขาจำได้ก็คือว่า70.3 ดาวาวนะครับในช่วงน่าจะ2 ปีที่แล้วนะคือเขายางแตกนะครับแล้วก็เขาก็ต้องเปลี่ยนยางเสียเวลาไปนะฮะก็คือตอนแรกเนี่ยเขานำอยู่ในกลุ่มนำมานะฮะของกลุ่มโปรฟีเมลแต่ว่าพอยางแตกปุ๊บเสียเวลาเนี่ยเขาก็ลงไปอยู่ที่สุดท้ายของกลุ่มโปรฟีเมลแล้วเขาก็สามารถจบการแข่งนั้นเนี่ยในลำดับที่3ได้คือมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นมิกซ์ระหว่างgood day bad day นะครับแล้วก็อีกประสบการณ์หนึ่งที่เขาอยากจะแชร์ให้ฟังก็คือในเรื่องการแข่ง IRONMAN บาร์เซโลนานะฮะที่เขาเนี่ยจะต้องสปรินต์เพื่อแย่งอันดับที่3นะครับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่เขาลืมไม่ลงนะคือถ้าเราแข่ง IRONMAN มาแล้วเนี่ยคือว่ายน้ำ 3.8 กิโลปั่นจักรยาน180 กิโลแล้วก็วิ่งมาราธอนจนสุดท้ายเนี่ยเราต้องมาสปรินต์ฟินิช
เขาบอกว่าทุกคนก็ไม่อยากที่จะต้องมาสปรินต์ฟินิชในช่วงสุดท้ายของการวิ่งแน่นอนนะฮะคุณดิมิที่ฝากข้อคิดไว้อย่างนี้ฮะน่าสนใจมากฮะก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยก็มีวันที่ดีมีวันที่ไม่ดีแต่ว่าขอให้เราเนี่ยตั้งสติแล้วก็ทำตามแผนนึกว่าเขาใช้คำว่า how you manage แล้วก็ can you manage นะฮะคือคุณทำยังไงที่คุณจะจัดการสถานการณ์นั้นๆแล้วก็นึกถามตัวคุณเองว่าคุณทำได้ไหมนะฮะแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าคุณทำได้นะฮะนั่นก็เป็นทิปส์ดีๆที่เราได้รับมาจากนักไตรกีฬาอาชีพคุณดิมิทรี เลดุกนะครับ alright Dimitri very excited question really exciting question Kona rest day experience as a professional triathlete honestly I've been lucky to have the experience to be an age grouper and a professional, and I think maybe there's a lot more pressure, and I think it's the pressure you put on yourself being a professional. You know, you're there, the top 40 in the world. You've qualified. You're in the elite category. You're seen as a mentor to the age groupers, and I guess there's an expectation, I guess, to perform and to perform well. But unfortunately, the race it's all in or nothing. You have to be on your best behaviour, or whatever you like to call it, for the day, to do well. And sometimes you need a little bit of luck on your side. I don't think I've hit my mark in Kona. Okay. Yet. So I hope I can get back there, but it's getting harder and harder each year. So we'll have to see. But I hope, it's different. But you're still on the same race course. But other than that, I think being an age grouper in Kona is pretty special as well. alright โอเคครับก็ผมถามในเรื่องของประสบการณ์การแข่งที่โคนานะครับ IRONMAN World Championship ในฐานะนักไตรกีฬาอาชีพคุณดิมิทรีก็เล่าให้ฟังว่าคือเขาเนี่ยก็ไปแข่งที่โคนามาแล้วในทั้ง Age Group แล้วก็ในทั้งบทบาทนักกีฬาอาชีพนะฮะคือตอนที่ไปแข่งในบทบาทนักกีฬาอาชีพเนี่ยความกดดันก็จะสูงกว่าความคาดหวังก็จะสูงกว่าเพราะว่าเมื่อเรารู้ตัวเนี่ยว่าเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในท็อป 40 นะฮะคือ40 คนที่ดีที่สุดของโลกนี้นะฮะเราก็จะเป็นเหมือนกดดันตัวเองนะว่าอยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็คือเขาใช้คำว่า all in or nothing นะก็คือว่าพยายามให้เต็มที่ใส่ให้หมดหรือว่าอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะในการแข่งครั้งนี้นะฮะเขาก็พยายามที่จะเขาหวังว่าจะได้กลับไปแข่งที่โคนาอีกครั้งคือตอนนี้มันก็คัดเลือกยากขึ้นเรื่อยๆแต่เขาก็ยังมีความหวังว่าเขาจะได้กลับไปแข่งในอนาคตนะครับDimitri so you qualify for Kona 4 time right and 2 time as an age group and 2 time as a professional triathlete 1 time age group, 3 times pro. 1 time okay yep, as an age group. I mean how different of your approach I mean in a way that you were age group triathlete and professional triathlete do you have any different approach in Kona I mean rest day strategy or pressure expectation something like that Yeah, I guess as an age grouper I was still doing the sport for fun. I just did it, and there was no expectation other than just having a go. So it was a good experience in that regard. I was naive, very I would consider new to the sport, and didn't really know much about nutrition or anything like that. And then
going back as a pro, as I said, I had sponsors and I had a few obligations to try and prove to myself that I needed to do well, which I know my sponsors probably never put that pressure on me, but I put my own pressure on it. And, you know, I had more opportunity to train and get better and faster and fitter and know more about the course as the years went on. So, yeah, I guess that's the difference. Okay, all right. Thank you for your answer, Dimity. ครับก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติที่เขาได้ไปแข่ง IRONMAN Kona นะในนามของนักไตรกีฬาเอจกรุ๊ปมือสมัครเล่นแล้วก็นักไตรกีฬาอาชีพคุณDimityเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เขาไปแข่งแบบเอจกรุ๊ปเนี่ยก็คือเขาก็ไปแข่งเพื่อ just for fun นะคือแค่สนุกแล้วก็เขาก็ยังใหม่กับกีฬานี้นะฮะยังไม่ค่อยรู้เรื่องของnutrition หรือโภชนาการเท่าไหร่นะฮะก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะนะฮะแล้วก็ช่วงที่ไปแข่งในฐานะนักกีฬาอาชีพเนี่ยเขาก็มีสปอนเซอร์แล้วก็มีเขาใช้คำว่า obligation นะก็คือข้อผูกมัดที่เขาจะต้องperform หรือทำผลงานนะคือตัวสปอนเซอร์เนี่ยเขามั่นใจเลยว่าตัวสปอนเซอร์ก็ไม่ได้มากดดันอะไรให้เขามีผลงานที่ดีแต่ว่าตัวกับเป็นตัวเขาเองที่กดดันตัวเองที่พยายามที่จะสร้างผลงานให้ดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่คุณดิมิทรีแชร์ให้เราฟังเกี่ยวกับความแตกต่างของการไปแข่งที่โคนาในฐานะนักไตรกีฬาเอจกรุ๊ปแล้วก็นักไตรกีฬาแบบมืออาชีพนะครับ Alright, Dimity. So right now you are in the city of Bunbury, right? Just out of Bunbury, yeah, about 20 kilometres out in a little suburb, I guess you call it. Okay. I mean, in this year, the world has changed dramatically. And I mean, people who do sport professionally got tremendous of effect to their career. So how did you cope with that effect? Please share with us. Well, yeah, it's been an interesting curveball, I guess. You know, you have all these big plans at the start of the year to qualify for Kona or do well in a race or whatever, and that all gets turned upside down to the point where who knows when I'm going to be able to race again. I was lucky that I could go back to work. I got re-registered with my paramedic work, and as far as COVID was concerned, they put me back on a mine site for 2-3 week blocks of work to help with social distancing and hygiene and COVID management. So that killed maybe 2 months of the lockdown, I guess, here in Australia. And then it's only been the last month where I've started doing full-time training again. So now we're just waiting to see what races will go ahead. And it really depends on how COVID is managed. Western Australia has done very well as far as management of it, but the East Coast, Victoria is still in lockdown. So it's going to come down to what happens with that. Ironman Western Australia looks like it will go ahead with things the way it's progressing. But I would love to race before that, and I think the next race possible could be Ironman Cairns, but once again, it's a matter of travel restrictions, whether I can get there, whether COVID's going to be kept controlled. And then hopefully we get back to Thailand. You know, I'll come back tomorrow if I could. But at the moment, there's no flights, or the only way is to swim. So maybe I'll have to do some training and swim back. All right. Okay, thank you, Dimity. ครับก็ผมถามในเรื่องของการที่เขาเป็นนักไตรกีฬาอาชีพซึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีแข่งนะฮะแล้วก็จริงๆตั้งแต่ปีนี้มันก็ยังไม่มีรายการไหนที่
าที่ผมจำได้เนี่ยก็คือมีนาคือ IRONMAN นิวซีแลนด์แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเงียบไปเลยนะถามว่าเขาทำยังไงที่จะจัดการกับตัวเองในเรื่องนี้เขามีวิธียังไงที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นคือคุณดิมิทรี่ก็เล่าให้ฟังว่าเขาโชคดีที่เขาเนี่ยมีวิชาชีพคือ paramedic นะคือหน่วยกู้ชีพแล้วเขาก็ถูกเรียกเข้าไปที่แร่ตัวไซต์ My Site นะก็คือที่เป็นบริเวณเหมืองแร่นะฮะเพื่อเข้าไปดูในเรื่องของ hygiene คือเรื่องความสะอาดนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ COVID-19 management คือทำในเรื่องของการบริหารจัดการโรคโควิดนะฮะในบริเวณ My Site นะฮะก็เขาก็ได้ไปทำงานที่นั่นในช่วงเวลาประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยเขาก็กลับมาเป็น full time training คือฝึกซ้อมเต็มเวลาคือเขาหวังว่าตอนนี้ใน Western Australia เนี่ย IRONMAN Busselton ก็ยังยืนยันว่าจะจัดในช่วงธันวาแต่ว่าเขาอยากจะแข่งก่อนหน้านั้นนะฮะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของ travel restriction ว่าข้อจำกัดในการเดินทางระหว่างรัฐนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย Western Australia ก็มีการจัดการในโรคโควิดเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะฮะก็ไม่ได้มีล็อกดาวน์อะไรแต่ว่ารัฐวิกตอเรียเนี่ยที่มีเมืองเมลเบิร์นเป็นเมืองใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการล็อกดาวน์มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Alright, Dimity, thank you for your answer. So right now, since there has no race in calendar and people lose motivation, inspiration to train, could you please share with us about how you manage yourself in terms of setting up some goal or give yourself some motivation to train again? Well, I don't need motivation, to be honest. I enjoy what I do, and so for me, getting up in the morning to train is no problem. I just try and stick to a routine. That's my biggest thing, is that I'm out the door by 7:30, 8 o'clock, and starting my first session because it's still dark until about 7 a.m. here. And then my afternoon session, I'm trying to get done between 3 p.m. and 5 p.m. because then it gets dark again. So for me, it's not a chore. I just hit my targets, look at my training schedule and see what I need to do and try and get better as days progress. It's always hard coming back from when you've had a bit of time off. So the 2 months of work, I definitely lost some fitness, but I sort of had little targets while I was away, and then as the weeks have progressed and I'm trying to work on my weaknesses, my niggles, my injuries that I've had in the past, trying to make my body strong. I think it's exciting. I've actually never had such a long period of time of training. Usually I'm racing within 2 or 3 months. So I'm actually quite excited to train for 6 months and see how strong I can really get, as long as my body stays together. But I've got some great people on board who are helping me keep fit and healthy, and yeah. So let's see what happens. Okay, thank you ที่ผมก็ถามในเรื่องของการที่เขาจะสร้างแรงจูงใจที่จะออกไปฝึกซ้อมคุณดิมิที่ตอบไปได้น่าสนใจฮะคือเขาบอกว่าเขายึดอยู่กับสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกๆวันนั่นก็คือ7 ถึง 6เนี่ยเขาก็จะออกไปซ้อมช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเขาก็จะซ้อมให้ได้เข้าบ้านเนี่ยก่อน5 เย็นซึ่งก็จะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกนะฮะเพราะว่าตอนนี้ในหน้าหนาวที่ออสเตรเลียเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นก็ประมาณ 8 โมงเช้าก็พระอาทิตย์ตกประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะเขาก็จะซ้อมช่วงซ้อมดอช่วงพระอาทิตย์ก่อนหลังพระอาทิตย์ขึ้นนะแล้วก็ก่อนพระอาทิตย์ตกนะแล้วก็เขาใช้คำนี้คือเขาบอกว่าเขายึดกับ training schedule คือตารางการฝึกซ้อมเพื่อให้เขาเนี่ยพัฒนามากขึ้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เขาตื่นเต้นที่จะได้ฝึกซ้อมต่อเนื่องในเป็นเวลานานๆ
กันนะเพราะเขาจะต้องแข่งทุกๆ2 เดือนแต่ตอนนี้เขาฝึกซ้อม6 เดือนหรือมากกว่านั้นอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ยาวๆแล้วก็เป็นช่วงที่เขาจะได้ขจัดจุดอ่อนคือ work on-ness นะฮะก็คือฝึกซ้อมในจุดอ่อนของเขาคือพัฒนาจุดอ่อนให้แข็งแรงขึ้นนะฮะก็นั้นก็เป็นคำตอบของคุณดิมิทรีนะครับDimity, could you please share about your sweat test service because you have brought this service to Phuket, Thailand for quite a few years, and not many people know about the main idea of doing this test. Please share with us. Sure. So hydration is a key factor for athletes, and it's something that we all neglect to perform better. People think you need to eat food to perform better. Well, actually, we're 60% water, and water we need to survive. We will die of thirst before we die of hunger. So sodium, one of the key electrolytes in our sweat, is important to manage our hydration. So the machine that I have with precision hydration enables me to determine the amount of sodium you lose per litre of sweat. And from there, you can design a personalised hydration strategy. And most people think you need to think about hydration in the heat, which is true. But you also need to think about hydration in the winter and in the colder months. So I think it's something that's important for all athletes, regardless of training in the heat or not. But yeah, definitely in Thailand, it's something that becomes more important. And a lot of the athletes that I've worked with, either coached or had come to me for a sweat test, have all had positive results. So yeah, I'm looking forward to sharing my knowledge to the people in Phuket and Thailand, to get a sweat test to become a better athlete. Alright, okay. Thank you, Dimity. ครับผมก็ถามเรื่องของการทำเทสนะฮะคือในเรื่องของการวัดค่าหรือวัดค่าโซเดียมหรือเราเรียกว่า sweat test นะฮะว่าไอเดียนี้มันเป็นยังไงให้คุณนิวิอธิบายคือเขาอธิบายว่าโดยหลักเบื้องต้นเนี่ยคือหลายๆคนจะคิดได้ว่า nutrition เนี่ยสำคัญกว่า hydration หรือเรื่องของการกินจะสำคัญกว่าเรื่องของการดื่มน้ำแต่เป็นที่ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจนะคือเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยส่วนหลักๆในร่างกายเราเนี่ยคือน้ำก็ลองนึกตัวเราเองนะฮะก่อนที่เราจะหิวข้าวเนี่ยคือเราต้องดื่มน้ำก่อนคือน้ำเนี่ยเราขาดแทบจะไม่ได้เลยนะฮะเวลาแบบ 2-3 ชั่วโมงเราแก้วเพราะฉะนั้นในเรื่อง hydration plan เนี่ยมีความสำคัญสำหรับคุณดิมิที่มากกว่า nutrition plan นะฮะแล้วก็ตัว sweat test ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการวัดค่าโซเดียมเป็นว่าใน1 ลิตรเนี่ยเราจะเสียโซเดียมไปกี่มิลลิกรัมนะฮะก็เครื่องตัวนี้ก็จะวัดได้แล้วก็จะออกแบบเป็นcustomized plan นะครับคือแผนการเติมโซเดียมหรือเติมแร่ธาตุอื่นที่เหมาะกับเรานะฮะคือจริงๆแผนจะสามารถกับนักกีฬาที่อยู่ในพื้นที่เขตร้อนหรืออาจจะเป็นนักกีฬาที่เทรนในช่วงฤดูหนาวนะฮะใช้ได้หมดเพราะว่าhydration plan เนี่ยก็จะสามารถก็ควรที่จะต้องใช้ทั้ง summer แล้วก็ winter นะในความเห็นของเขาแล้วก็เขาหวังว่าเขาจะได้กลับไปที่ประเทศไทยเพื่อได้ไปบอกความรู้ไปแชร์ความรู้ในเรื่องของ hydration plan นี้แล้วก็ทำเทสให้คนไทยเพื่อไทยเนี่ยจะมีการวางแผนในเรื่องของการดื่มน้ำหรือการเติมแร่ธาตุที่ถูกต้องแล้วก็จะทำให้มีผลการแข่งที่ดีขึ้นนะครับ Alright, Dimity, last question. Right now in Thailand, endurance sport community has lots of beginners who seek for knowledge. You are the professional triathlete, and you have try and I mean you learn by trial and error and by your experience. Could you please share with
Thai maybe they just start to run or they just start to do triathlon, they are beginners, could you please share with them about any tips, any do and don't? Look, you've got to start somewhere, and you've got to enjoy it, number one. So if you're not enjoying it, you're probably not in the right sport, number one, or in the right, the frame of mind. It becomes natural if you enjoy what you do. And that's one thing that I have learnt all my years, is that if you don't enjoy what you do, it becomes very difficult. But the number two thing that I think most people neglect is the basics. And the basics can be from basic fundamentals of learning how to swim properly, learning how to ride the bike properly, learning how to run properly, to then being consistent in all three. I constantly, to this day, focus on my technique, my efficiency, and from getting your basics right, you get stronger and fitter. But I see so many athletes out there who take a jump too quickly, and they either get injured, they get sick, or they fall out of the sport because they've gone too hard or too quick too soon. So whether you're a young athlete, a young kid who just wants to start, to an older age grouper who's just wanting to start somewhere, focus on those basics. And started a running club, started a swimming club, started a cycling club, and then do a sprint distance, then do an Olympic distance, then do a 70.3, then maybe think about doing an Ironman. But as I said, there's lots of people who think that bigger is better. It's not necessarily the case. So as I said, I've been, as you can tell, I've been sporty all my life, but to this very day, I still, as I said, practice the basics. For example, this afternoon in my swim, I was practicing my kicking and my efficiency kicking, but I still do that. So just don't neglect those things. Okay, thank you Dimity ก็เป็นคำถามสุดท้ายนะฮะที่ไปถามถึงคุณDimityเกี่ยวกับทิปเล็กน้อยหรือสิ่งควรทำไม่ควรทำสำหรับ beginner ที่กำลังมาเริ่มต้นไตรกีฬาหรืออาจจะเริ่มต้นเทรนเพื่อไปเป็นนักวิ่งมาราธอนนะคือคุณDimityให้ข้อคิดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะฮะคืออันดับหนึ่งเขาใช้คำว่า enjoy it นะฮะคือหรือ enjoy what you do นะฮะคือเขาบอกว่าคุณจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำก่อนนะฮะก่อนที่คุณจะทำอย่างอื่นนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำเราก็จะทำมันได้ไม่ดีแล้วก็เรารู้สึกว่ามันยากนะฮะอันที่สองก็คือใช้คำว่าเขาบอกว่าอย่าละเลยในเรื่องของสิทธิ์นะฮะคือคุณที่ตอนนี้ก็เป็นนักไตรกีฬาอาชีพถูกไหมฮะแต่ว่าเขานี่ก็ยังต้องฝึกเบสิกอยู่ทุกวันแทบตลอดเวลาคือเขายกตัวอย่างว่าอย่างวันเนี้ยช่วงบ่ายเขาก็ฝึกในเรื่องของการเตะน้ำนะฮะฝึกในเรื่องของ efficiency หรือความมีประสิทธิภาพในการดึงน้ำการเตะน้ำของเขานะฮะอีก 2-3 ประเด็นก็คือในเรื่องของเขาบอกว่า don't jump too quick too soon นะฮะก็คือว่าอย่าพยายามที่จะเล่นกีฬาหรือพัฒนาตัวเองเนี่ยเร็วไปเร่งตัวเองมากเกินไปเพราะว่าก็อาจจะเป็นในเรื่องของให้เราเกิดอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะเล่นกีฬานี้นะแล้วก็ง่ายๆที่คุณวิธีแนะนำก็คือก็ไปร่วมคลับร่วมทีมนะฮะสตาร์ทจากสปรินต์มาโอลิมปิกดิสแตนซ์70 หรือ 70.3 แล้วก็ไป4 นะฮะเขาใช้คำว่า bigger is not better นะฮะก็คือว่าจริงๆระยะทางไกลๆนี่ก็ไม่ได้แปลว่าเราเก่งนะฮะคือขึ้นอยู่กับที่ตัวเราว่าจะมองกีฬานี้อย่างไรแล้วก็คุณดิมิที่ยังยืนยันคำเดิมคือต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยไม่ละเลยในเรื่องของเบสิกแล้วก็ความมีประสิทธิภาพ
ในการเล่นกีฬานะ Alright one more question for me Sure. you buy at the back is that you buy This little one. the buy at your back yeah It's no, it's not. But is this your first buy? No, it's. I do have one something like this, but it's not my first bike. It's something that a lot of people don't know about me is that I enjoy getting little antique collectibles, and this is one of them. I also have a little penny farthing as well. But I did actually start on something like this when I was a child, and it's hanging up in the shed. I need to bring it out and dust the cobwebs off. But okay yeah, it's my little toy. alright ครับผมก็ถามในเรื่องของจักรยานที่อยู่ข้างหลังเขานะฮะว่าเป็นจักรยานคันแรกของเขาหรือเปล่าเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นเหมือนของสะสมนะก็คือเขาชอบสะสมของเก่าว่าแอนทีคนะแล้วก็คือจริงๆจักรยานคันแรกเขาก็จะคล้ายๆแบบนี้นะฮะเขาคือของสะสมของเก่าเขาก็มีหลายแบบมีแบบเครื่องใช้มีจักรยานอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมว่างของคุณดีที่รีดูนะครับ Alright Dimitri thank you for joining my show if anyone would like to know you more how should they contact you on Facebook or Instagram you can leave like your web address for us Sure, yeah. You can contact me on Facebook, facebook.com/Dimity-Lee Duke or Dimity-Lee Duke Professional Ironman Triathlete. I have 2 pages. And then Instagram, it's Dimity Duke. And yeah, feel free to pop me a question, say hi, follow me, see what I'm doing. Always love the support, and I appreciate you guys, having the time to chat. โอเคครับคุณดิมิทรีก็ฝากในเรื่องของ Facebook นะฮะ facebook.com/Dimity-Duke นะครับขึ้นอยู่ที่ตัววิ่งข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็ Instagram @Dimity-Duke นะครับแล้วก็มีเพจส่วนตัวนะฮะ Dimity-Lee Duke Professional IRONMAN Triathlete นะฮะก็ใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะพูดคุยเกี่ยวกับการเล่นกีฬานะฮะก็แชทไปถามคุณดิมิทรีได้นะครับ Alright Dimitri thank you we come to the end of the show I hope you can come back and travel back to Thailand to join your group in the very future and I hope you meet you in Phuket be training with your group soon Kapunka, and yes, hi to everyone in Phuket, the Z-Coaching team, everyone in Bangkok, all my friends who I love to see in person, but hopefully, we'll be back soon, sooner rather than later. But we'll just have to wait and see. And thanks, and hopefully we see you at the next race. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง TCtriathlon และ The Solid Pace Podcast นะครับหากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคุณสามารถแนะนำรายการเราได้ที่ Line ID @TCtriathlon หรืออีเมลมาหาเราได้ที่ info@tc-triathlon.comพิเศษสุดๆสำหรับผู้ฟัง The Solid Pace Podcast TCtriathlon ร่วมกับผลิตภัณฑ์ Z3R0D Thailand ขอมอบส่วนลด 10% ให้ทุกท่านโดยทุกท่านสามารถใช้โปรโมโค้ด TCTRI10 ในการรับส่วนลด 10% กับผลิตภัณฑ์ชุดไตรกีฬาชุดว่ายน้ำหมวกถุงเท้าโดยคุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้าได้ที่ www.facebook.com/Z3R0D Thailand
และหากคุณกำลังมองหาอุปกรณ์โฮมยิม TRX Treadmill ทั้งแบบ Motorized และ Non-Motorized คุณสามารถไลน์หาเราได้ที่ Line ID @TCtriathlon เพื่อสอบถามราคาและรับส่วนลดพิเศษในผลิตภัณฑ์ดังกล่าวซึ่งได้รับการรับรองจาก Sportathlon Thailand